Hermana mía, como os anuncié, alguien se dirige a la puerta prohibida. Alguien que busca la purga y la excomunión de todo lo sagrado que allí descansa. No, no. No poseéis vuestras dudas sobre mí. Estoy preparado. Cautivos del milagro seamos, penitente. Que no os extrañe encontrar a esta mercader aquí. Este antiguo oficio me requiere en todo lugar donde pueda obtener gratos beneficios. Llamadme Candelaria, pues lo que vendo haría que vuestros ojos se encendieran como las altas candelas. No os pediré moneda alguna. Con esas lágrimas prohibidas que portáis, me sobraría. ¡Adelante! Posad vuestros ojos oscurecidos en este valioso género.
Mirad lo que os enseño. Aunque es una pequeña pieza, no hay que menospreciar su gran poderío. Fiaros de mí, que tengo sangre de reyes en la palma de la mano. Thank you.
Misericordioso seáis, penitente. Con vuestra aportación, la obra de esta cofradía continúa. Este lugar es un sueño más, penitente. Ellos me creyeron un santo digno de devociones, y lo único que concedí a sus peticiones fue el salitre, que recorre esta inhóspita tierra y sube por nuestros cuerpos. El castigo del milagro al falso ídolo es otorgarle falsa santidad. No queráis saber mi nombre, pues también está cubierto de sal. Traedme lo que pueda ser bendecido, y así vos podáis quebrar este destino mío para dejarme cruzar al otro lado de este falso sueño. He aquí el paño de lino que empapa el sudor de las fiebres, de los pensamientos, de los pecados soñados. Un instrumento que obtiene confesiones secretas y prohibidas, incluso de los que ya marcharon al otro lado del sueño. En nombre de las altas voluntades, yo bendigo esta reliquia. Velad por ella, pues es ahora pura y santa. De un lugar de bendiciones se me encomienda velar por vos, penitente. Así pues se ha dispuesto. Mi nombre es Viridiana. Se me ha concedido un don con el que puedo asistiros con vuestra carga, si os es menester, pero solo vos debéis decidirlo. Penitente en el silencio, ¿necesitaréis mi favor en vuestro siguiente cometido? Que así sea. Thank you.
En nombre del suplicio mayor y de los hijos del milagro, al humillaros ante mi santo cuerpo, se os ha concedido la presencia de mi rostro dorado, custodio de uno de los tres dolores del alma en penitencia. Nuestro milagro me ha elegido de entre todos los piadosos, así como a vos para caminar sobre este sagrado mar. Que el oro de mi rostro derrita y borre la atrición de vuestra alma. Corazón de la culpa, regresad ahora del sueño. Habéis realizado la primera humillación de penitencia. Habéis conocido la faz de la atrición. Os quedan dos santos rostros a los que postraros.